Vernon gani. Ay, ako yung Rizal. Tutiko, pag hindi sila ni Vernon, doon din nakadara ka tarpulin, no? Gwapo kay Vernon. Wala sa picture. Oh, yes, Tatawin na anak ko man. Ay, ma! Karon lang, ma'am. Wait lang, tapuso na lang, ma'am. Video, ma'am. Apa, ma'am? Goro, Rizal! Goro, Rizal. Resulta. Oh, the picture. Grabe, mata ng... Sheila, oh.